Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog ib hnub tshav tshav ntuj nyob rau nraum zoov kawg, thiab nws yog ib hnub uas kub kawg thiab. Kuv yuav los nyob qhov no tham ob peb lo lus, xav xa ib qho moo zoo mus rau peb cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, tej phooj tej ywg nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, uas yog yus tsev neeg Hmoob xwb na, kuv tsev neeg Hmoob xwb. Kuv yog xib hwb Tshaj Lug xeem Hmoob Vaj, ua xib hwb rau pawg ntseeg Eternal Life Hmoob Baptist Church nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv twb ua xib hwb tau 23 lub xyoo lawm. Tab sis ua ntej thaum kuv yuav coj peb lossis peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus los yog yuav tham txog txoj moo zoo, kuv thov caw peb cov niam cov txiv cov muaj meej mom na, hmo no ces yog kuv txhob txwm xav xa txoj moo zoo no ncaj qha tuaj rau koj tus uas yog ib leej txiv, yog ib leej niam, los yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, yog ib tug thawj coj, yog ib tug muaj txiag nplua nuj, yog ib tug neeg nav da las, nav xab dees, nav loob, dab tsi los kav liam li, yog koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, tab sis koj pheej tsis kam ntseeg Vajtswv no na. Kuj tsis paub hais tias puas yog peb cov xib hwb, cov ntseeg tau hais qee lo lus twg yuam kev rau nej tu siab, los yog peb qhia nej tsis tau taub, los yog tau hais lo lus nej tu siab lawm, es nej thiaj tu siab los txog niaj hnub nim no, es nej thiaj tsis kam ntseeg Vajtswv. Hnub no kuv xav tuaj qhia ncaj qha rau koj ntag. Kuv cov phooj ywg, kuv yuav tsis nyob rau hauv YouTube na, qhov kuv qhia no mas yog nyob rau hauv Facebook na. Ces yog nej leej twg ho pom nej xav tias yuav pab tau sawv daws thiab no los nej pab muab share mus rau cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg uas nej yog cov neeg muaj suab muaj npe, tab sis nej tsis kam ntseeg Vajtswv na, pab muab share kom txog lawv hais tias cia kuv uas yog xib hwb Tshaj Lug xa txoj moo zoo no ncaj qha tuaj mus kom txog nej. Tab sis ua ntej thaum peb yuav mus kawm ua ke tham ua ke no ces, cia kuv teb ob peb tug phooj ywg, nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv no ntau kawg hais tias kuv puas yog tus uas hu txoj nkauj saum ntuj ceeb tsheej tsis muaj tsoj qaib sib ncaws, thiab kuv puas yog tus hais cov paj huam hais txog kuv txiv yog phab ej lossis niam lub tsho xaws tsis tiav. Ces kuv kuj teb nej os, teb nej hais tias yog kawg, kuv yog kawg. Cov no ces twb yog cov qub qub uas thaum ub hu hu thiab hais hais los lawm. Yav laus lawm ces los ua Vajtswv hauj lwm ces pheej tsis tshua khoom lawm xwb. Thaum ub ces kuv yeej yog ib tug uas nyiam nyiam hu nkauj thiab kuv kuj lib cov music, play cov music no thiab. Kuv kuj nrog kuv cov phooj ywg nyob rau tom cov pawg ntseeg Hmoob Alliance Church, peb kuj ua concert los yog hu nkauj xa txoj moo zoo rau ub rau no thiab. Tab sis txij thaum kuv los ua xib hwb ces kuv pheej tsis tshua khoom lawm. Txoj nkauj uas ntuj ceeb tsheej tsis muaj tsoj qaib sib ncaws los yeej yog kuv hu thiab, nrauj ntxwg nyoog los yog tsis pom koj tuaj tshawj los yog saum ntuj ceeb tsheej tsis muaj ntshav siab los yog txoj nkauj hu qhuas niam hais tias ua niam tsaug, hais tias txawm yog kuv cob cob pob los kuv niam ua siab ntev tu kuv, kuv qhuas koj kuv niam. Peb ua neej nyob ua txij ua nkawm ua niam txiv mas nyuaj tshaj plaws mas yog nyuaj thaum uas yus tu tau ib tug me nyuam cob cob pob cov kwv tij. Mas xyov los cov me nyuam tsis cob pob tsis nco qab los lawv hu hu nkauj qhuas lawv niam lawv txiv tab sis tshuav peb cov me nyuam cob pob na hlob tsis tau li, tsis noj mov li, mas xyov puas yuav tsheej neeg na. Es tej laus ua siab ntuj ntev tu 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 yus tsheej neeg, yuav tau qhuas niam thiab txiv thiab. Cov paj huam txog kuv txiv yog phab ej, niam lub tsho xaws tsis tiav, ua zaj ua ntxeev nco, nco pog kev hlub nkauj muam nraug nus sib qhia mus ua neej. Kuv lub tsev saum ntuj ceeb tsheej, luag ntxhi yus thiaj li zoo. Yog kuv hais, Kuv kuj hu tau ib txoj hais txog, kuv mas kuv tsis muaj niam muaj txiv lawm, ces kuv kuj hu tau ib txoj hais txog hais tias saum ntuj ceeb tsheej puas muaj Facebook lossis puas muaj xov tooj no na. Yog muaj no ces Vajtswv koj puas paub kuv niam kuv txiv nkawd puas muaj thiab, es kom nkawd tuaj ua phooj ywg rau kuv es kuv xav nrog nkawd tham, los yog hu kuv, kuv xav nrog nkawd tham, seb nkawd nyob saum ntuj ceeb tsheej zoo li cas. Tej zaum zaj nkauj no mas nws yuav tsis, tej zaum koj tsis tau raug lub neej no ces koj yuav tsis zoo mloog rau koj, tab sis kuv hu li yus txoj kev ntsoj ntsuag xwb. Ces kuv teb peb cov phooj ywg coob coob tus nej sau ntawv rau kuv li ntawd na, kuv yog Xwb Tshaj Lug, kuv yog tus ntawd. Ces hnub no kuv xav tuaj xa ib txoj moo zoo no yog xa ncaj qha mus rau kuv cov peb tsev neeg Hmoob cov neeg muaj meej mom. Muaj meej mom no ces txhais tias koj muaj suab muaj npe, koj muaj noj muaj haus, muaj vaj muaj tse, muaj zoo liaj zoo teb, koj yog ib tug thawj coj, koj yog ib tug neeg da la xab dees, cov superstar, los yog koj yog ib tug nav loob hu nkauj nrov heev rau peb tsev neeg Hmoob. Txoj lus hnub no kuv qhia yog tuaj rau koj na, kuv caw koj. Koj xav hais tias koj yuav mloog los ua siab ntev os, nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus mas koj thiaj nkag siab. Yog yus tsis ua zoo mloog thaum pib txog thaum xaus, koj mloog ntawm ib nrab los mus na, koj hnov lo lus twg ces koj muab lo ntawd khaws chim ces yuav muaj teeb meem rau koj, thiab koj yuav tsis nyiam kuv. Hmoob hais ib lo lus hais tias txawj hais los yog tsis txawj mloog ces muaj teeb meem thiab, ho ho tsis txawj hais los tus mloog ho txawj mloog ces yeej tsis muaj teeb meem thiab. Hais li ntawd, ces tej zaum kuv hais mas yuav muaj tej lo lus tsam koj yuav tu siab rau qhov peb cov niag hais, kuv mas kuv tsis nyob YouTube os, neeg tso kuv cov rau xwb os. Tab sis cov uas ho qhib YouTube tham es pheej muaj kev sib cav sib ceg na, ua neej nyob ces yeej tsis perfect li. Kuv twb ua xib hwb tau 23 24 xyoo na. Tej zaum yus qhia Vajtswv txoj lus hauv tuam tsev hauv pawg ntseeg na, twb tsis hais cov sab nraud los qhia koj na, cov hauv tseem yuav qhia koj qees na, hais tias koj hais li no li no mas tsis yog. Ces peb hais lus ib sob lus li no na, mas yeej muaj ib ob los nyob hauv yuam kev os. Txhob khaws qhov ntawd chim, pov tseg kiag xwb, khaws qhov yog yog xwb. Hais tias o lo lus yog hais nws tsis yog mas vim yuav tsis tau paub li thiaj hais. Yog kuv mas kuv yuav tsis hais li ntawd, hais li ntawd xwb. Ces kuv qhia nej, xyov lwm tus puas kam hais tab sis kuv hais ncaj qha rau nej. Kuv na, yus twb yog tus hais ntag, yus twb yog tus qhia, yus twb yog tus hais ib sob lus ntag, tab sis mas yus rov qab muab coj los mloog na, tseem muaj ib co lus nyob rau hauv na. Xyov twb tsis hais nej tsis nyiam na, kuv twb tsis nyiam lawm thiab. Yus rov qab mloog, yus rov qab hnov cov lus yus hais, muaj ib co lus hauv tsis tsim nyog hais na, yus tseem rov qab chim rau yus tus kheej na. Ua cas koj yuav hais lo lus ntawd? Ua cas kuv yuav hais lo lus ntawd los? Txhob hais lo lus ntawd. Hais li no mas, luag tej laus hais tias yuam roj ces thim tau, yuam roj yuam neev thim tau, yuam ncauj yuam lus ces thim tsis tau na. Ces thaum kuv yuav hais ib sob lus no tuaj rau koj na, mas muaj ib co nyob hauv tsis yog thiab. Tiam sis ua siab ntev na, ua siab ntev, tsis muaj leej twg perfect li. Ces hnub no kuv caw koj txav los, lub caij no sawv daws lub teb chaws lub teb lub chaw muaj muaj mob ces tej nom tej tswv tsis tau pub mus ua laj ua kam, ces sawv daws yeej nyob tsev ntau xwb ces nej cov neeg muaj suab muaj npe thiaj tau nyob tsev, ces yuav tau mloog kuv hais. Tej zaum yav tag los peb muaj coob tus xib hwb tej phooj tej ywg ntseeg Vajtswv lawv tsis tau kam qhia nej tab sis ces kuv tsis yog qhia nej os, kuv caw koj xwb, kuv caw koj los paub Vajtswv, kuv caw koj los txais yuav Vajtswv xwb. Dhau li no kuv thiaj yog tus tau yuav tsum hais li no xwb es kuv, tej zaum peb tuaj qhia nej no ntau zaus yuam kev na lossis nej tsis to taub na ces nej chim na, ces hnub no kuv ua zoo qhia kom koj to taub. Ua ntej thaum peb yuav mus kawm no lossis peb yuav nkag rau qhov no no ces kuv coj nej peb mus tham ib zaj, xyov yog hais li cas li lauj, tab sis zaj no mas muaj tseeb os, muaj tseeb na, tsis yog lam hais, tsis yog tsawg tiam lawm, tiam no ntag, tiam no ntag na. Xab mais thaum peb teb chaws, lub teb chaws Nplog poob es Nais Phoo Vaj Pov khiav es sawv daws khiav xyoo 75 sawv daws tawg rog los rau hauv Thaib teb yeej thaj nam tawg rog. Mas peb sawv daws los nyob ua vaj ua tsev nyob hauv yeej thaj nam tawg rog, nyob sib dai zom zaws, sib roj sib law. Mas muaj ib tug kwv tij, yog ib tug neeg muaj meej mom, yog ib tug neeg paub tab, yog ib tug neeg txawj xav, muaj nyiaj, xwm txiaj. Nyob hauv peb lub zos ntawd mas peb hwm tus no heev os. Tus no hais li cas peb tej niam tej txiv muaj kev sib ntsawv siab, muaj kev sib cav sib ceg hauv lub zej lub zos, ces yog yawg no tuaj txog ces peb yuav xwb na. Yawg tuaj txog ces yawg hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Sawv daws hwm nws heev. Ua li Thaib hais uas nws muaj ib tib phum na, nws muaj ib tib phum zoo heev li. Ces peb sawv daws yeej hwm. Nyob hauv peb lub zos ntawd peb kuj muaj ib tug txom txom nyem thiab. Txom txom nyem ces tus yawm no mas pheej mus ua zog rau tus nplua nuj ntawd, tus yawm muaj meej mom na, ua zog rau tus ntawd. Qhov zog nws mus ua ntawd mas zoo li tus yawm muaj nyiaj ntawd na mas nws pheej, nws muaj nyiaj thiab nws txwm txwm txiaj ces nws tsis tshua ua liaj ua teb na. Ces tus yawm txom txom nyem no mas mus txiav taws coj los rau yawg, ev ib khib taws los rau yawg ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd muab mov rau, muab txhuv rau, txiav taws pauv txhuv noj na, pauv txhuv noj thiab noj, yuav noj. Ces nyob nyob tom qab no xyoo 70, 74, 78 thaj tsam ntawd lawm, tus yawm muaj suab muaj npe no thiab tus yawm txom txom nyem ua zog no na, lawv xam phaj tuaj mus teb chaws Amelikas no tas na, peb tsis tau tuaj, peb tseem nyob tid. Tsis tau pom lub teb chaws Amelikas dua li, tsuas yog hnov luag cav tias teb chaws Amelikas mas muaj noj muaj haus, mus nyob mas vam meej hais li ntawd. Mas yus lub siab xav tob tob, yus lub hlwb no ntes tau lub teb chaws Amelikas no mas yus ntes hais tias teb chaws Amelikas tuaj txog mas ntuj muab pev xij ntxuav tes xwb na, khav mus ntawd yus xav li ntawd xwb na. Noj nqaij noj seem noj so li, vaj tse mas nyob plaub tsib tshooj, tawm rooj plaws mas nce loo hauv tsheb xwb. Ob txwm txiaj tiag tiag, cov tib neeg nyob teb chaws Amelikas, lub teb chaws Amelikas ntshe zoo heev, yuav tsis muaj ua qhev, yuav tsis muaj txom nyem, yuav tsis muaj tshaib tsis muaj nqhis, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Kuv tseem hnov cov phooj ywg tias teb chaws Amelikas tsis muaj ntsaum thiab. Ob, cas yuav ntshaw tuaj teb chaws Amelikas heev, rau qhov nyob tim ub mas yus pw txog tsheej tag hmo mas ntsaum nkag pob ntseg, mob thiab lauj, mas tsis nyiam ntsaum li, mas ntshaw tuaj Amelikas. Ces ob tug no tuaj Amelikas na. Tau tom qab no xyoo 80 rau 81 82 kuv nco thaj tsam ntawd, muaj ib tug yawm yij los teb chaws Amelikas no los saib peb rau tim yeej thoj nam tawg rog xum tim ub. Ces thaum yawg los txog ces peb tseem tham txog tus yawg ua zog txiav taws muas mov noj ntawd na. Hais rau tus yawm yij no tias koj mus nyob, koj nyob teb chaws Amelikas koj puas pom tus yawm uas hu li no, kuv tsis hais npe, kuv hais li ntawd xwb. Ces tus yawm yij ntawd txawm tias, Ub, pom mas, nyob tim teb chaws Amelikas peb nyob ib lub lav nyob ib lub zos. Niag yawm uas yawg thaum ub peb nyob no muaj nyiaj na, es peb hwm hwm na, nyob tid yom, peb nyob ua ke. Tab sis mas nyob teb chaws Amelikas no qhia nej, tus uas thaum ub txom txom nyem ua zog txiav txiav taws muag na, tus ntawd zaum no nyob tim Amelikas na, muaj nyiaj os, txwm txiaj os, nkawd nws mus txog tid nws ua liaj ua teb, ces rau siab ntso khwv noj khwv haus, rau siab ntso kawm ntawv, ces nws kawm tau ntawv, nws paub lus, nws ua noj ua haus, nws muaj vaj muaj tsev, yuav tsev os, khov kho, muaj tsheb tshiab caij os. Ho yawm ua kwv tij, yawm txiv ntxawm uas nyob tim no peb hwm na, txog tid tsis muaj dab tsi li tiag. Rau qhov lub ntuj tid txawv lub ntuj no ne, lub ntuj tid nyias nrhiav tau nyias noj, nyias txwm txiaj nyias lawm ne. Ces koj yuav tos kuv, kuv yuav tos koj los, koj txawm yuav hais kuv npaum cas los koj twb tsis npaum kuv no, lawv muaj to taub ntawd ne. Tus neeg txom nyem mus tau zoo, ces tus neeg tau zoo los mus poob qhov txom nyem mas nyuaj kawg os. Yawg nyob tid yawg tsis ua dab tsi li, yawg tseem tuav lub meej mom li qub, tsis muaj leej twg nab thwm li thiab no. Hais li ntawd, txom nyem os, yuav txom nyem dua, muaj qee tsam yuav tseem thov yawg ua thaum ub txiav txiav taws rau yawg ho. Hais li ntawd, peb tsis paub, rau qhov peb tsis tau tuaj teb chaws Amelikas no ne, ces yus tsis paub li lauj. Ces yus ces ces mloog li ntawd xwb. No, ua ntej kuv yuav coj koj, kuv yuav caw koj los nrog kuv wb kawm. Tshwj xeeb yog nej cov muaj suab muaj npe na, cov txom txom nyem los nej kawm los tau. Yog nej cov hais rau cov muaj nyiaj, hais rau cov txwm txiaj xwb ces peb cov neeg txom txom nyem tsis mloog no los kav liam koj, lwm zaus kuv mam tham rau qhov no. Yog koj tias mloog rau los kawm li, kuv caw sawv daws tib si li. Tab sis mas tshwj xeeb ces caw ncaj qha rau peb tsev neeg Hmoob, nej cov ua tij ua muam ua kwv ua niam ua txiv uas nej muaj suab muaj npe txwm txiaj, kuv caw nej na, nrog kuv nrog peb neeg ntiaj teb ntseeg Vajtswv. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Lukas. Ces kuv hais tias Vajtswv txoj lus no ces nej yuav to taub dua tias nyob hauv Lukas tshooj 16 nqe 31 na, 31 mus mas nws hais li no, nws hais tias, ua ntej 2020 xyoo na, xyoo 2020 xyoo dhau los no, qhov uas lawv suav tias xyoo no xyoo 2020 no mas lawv suav Yexus lub hnub yug los, cov xam xa nas Christian na mas lawv suav tod los, ces lawv 2020 no mas lawv suav Yexus qhov los. Mas ua ntej 2020 ntawd thaum Tswv Yexus los yug ua neeg hauv lub ntiaj teb no mas Tswv Yexus piav txog ob tug ib yam li tus yawm yij, peb nyob tim Thaib teb peb tsis paub tus yawm yij los Amelikas no los nws piav tim Amelikas no peb, peb ntseeg. Ces Yexus piav txog lub ntuj ceeb tsheej thiab hais tias thaum ub mas nws hais txog nyob hauv Lukas tshooj 16 nqe 31 mus hais tias muaj ob tug yawg, ib tug mas yog cov neeg nplua nuj no, Vajtswv txoj lus tsis qhia tias nws hu li cas, hais tias tus neeg nplua nuj. Raws li kuv xav tias cov tib neeg nplua nuj xwb ces nws tsis tshua muaj npe na, lawv tsis hu nws lub npe. Kuv hu ua Tshaj Lug no, ces yog kuv nplua nuj ces nej tsis hu kuv ua Tshaj Lug na, nej hu yawg nplua nuj, yawg nplua nuj no xwb. Ces xyov cas cia li tau lub npe nplua nuj ntawd, ces twg twb nyiam lub npe no, lub npe nplua nuj na. Ho muaj ib tug txom txom nyem hu ua Laxalaus. Mas Vajtswv txoj lus Tswv Yexus hais hais tias tus txom txom nyem ntawd mas txhua txhua hnub mas nws pheej mus zov ntshav tom tus yawm nplua nuj ntawd lub tsev. Thaum txog caij noj tshais noj su noj hmo mas tus yawm Laxalaus txom txom nyem ntawd pheej mus zov ntshav mus ntsia thaum twg tus nplua nuj ntawd noj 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 es tej zaub mov poob pem teb ces tus yawm txom nyem ntawd mus khaws noj, tuav lub plab tshaib kom noj tau nyob tau ib hnub ib hnub. Yawm txom txom nyem ntawd los muaj muaj mob thiab. Ces yawm nplua nuj ntawd cov niag dev los pheej los yaim yawm txom txom nyem ntawd tej qhov txhab thiab, quaj ib suab suab quaj tsheej zag li txom nyem dhau lawm. Tab sis tus yawm txom txom nyem ntawd ho cia li ntseeg Vajtswv, nws kam ntseeg Vajtswv. Tus yawm nplua nuj tsis ntseeg, tsis ntseeg Vajtswv. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus txom nyem tuag, tus txom nyem Laxalaus tuag. Ces tsis ntev tom qab ces tus nplua nuj kuj tuag lawm thiab. Tswv Yexus hais os, ces nkawd ob leeg mus txog saum ntuj ceeb tsheej lauj no. Tswv Yexus hais li uas nws hais saud qhia, nws los saud los nws qhia no na, nws hais ho ib yam li tus yawm yij los Amelikas los nws qhia ob tug nyob tim Amelikas rau peb no mas piv li ntawd. Ces Tswv Yexus tias nej puas paub na, nkawd nyob saud mas Laxalaus tus uas txom txom nyem nyob hauv ntiaj teb no na, es nws ntseeg Vajtswv na, mas nws muab nws lub neej pub rau Vajtswv ces nyob saum ntuj ceeb tsheej ces nws tau zoo, nws mus nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo na. Ho tus yawm nplua nuj es nyob hauv ntiaj teb no tsis ntseeg Vajtswv na, ces nws poob mus rau qhov txom nyem os. Ces muaj ib hnub ces tus yawm nplua nuj pom Laxalaus nrog Anplahas zaum ua ke ntawm Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Ces tus yawm nplua nuj hais rau Anplahas hais tias, Anplahas, koj pab hais rau Laxalaus, kom Laxalaus muab nws tus ntiv tes mus tub ib teev dej nchos rau kuv tus nplaig, seb puas laj npaum li cas, puas yuav laj kuv lub siab npaum li cas, rau qhov kuv nyob hauv no cas yuav qhuav siab thiab nyob hauv no cas kuv yuav txom nyem luaj. Anplahas hais rau tus yawm nplua nuj tias, Me tub, tsis tau li, tsis khwv kiag li. Thaum nyob hauv ntiaj teb na, koj yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, koj muaj noj seem noj so, tab sis koj tsis ntseeg Vajtswv ne. Ho Laxalaus txom nyem tab sis nws ntseeg Vajtswv ces zaum no nws ho tau zoo ces zaum no koj ho txom nyem xwb. Peb tuaj tsis tau os, ntawm peb rau ntawm nej ko no muaj ib tug kwj rov tob ke lawm. Ces tus nplua nuj rov qab hais rau Anplahas hais tias, Yog li ko no ces ua li no, koj txib Laxalaus na, koj khaiv Laxalaus na, koj cia Laxalaus rov qab nqis mus hauv ntiaj teb na, mus qhia rau qhov kuv tshuav tsib tug kwv tij nyob hauv, kom lawv ntseeg Vajtswv na. Es muaj ib hnub lawv zoo li kuv lawv los lawv txhob txom nyem, qhov no txom nyem tiag tiag li, es txhob cia lawv los kom lawv los saum koj. Anplahas hais tias tsis khwv, yog ib tug neeg tuag sawv mus mas neeg ntiaj teb haj yam ntshai. Twb muaj cov xib hwb, twb muaj cov qhia Vajtswv txoj kev cai, twb muaj Vajtswv txoj lus, lawv yuav ntseeg ces lawv ntseeg xwb mog. Laxalaus mus dab tsi? Tsis tau, tsis khwv, tsis tau, txiv Anplahas, kuv cov kwv tij no mas tawv heev, peb tsev neeg muaj no mas tawv, peb tsev neeg muaj txiag nplua nuj muaj suab muaj npe no mas kom lam ntseeg Vajtswv mas tsis yooj yim lawm, tsis yog ib tug neeg tuag kiag sawv tsees mus mas lawv tsis ntseeg li os. Tiam sis Anplahas tias tsis khwv, tsis khwv, lawv yuav ntseeg ces cov xib hwb qhia Vajtswv txoj lus lawv hnov lawv qhia, lawv yeej ntseeg lawm. Cov kwv tij, cov phooj ywg, kuv tsev neeg Hmoob, kuv cov nkauj cov muam, cov niam cov txiv, cov superstar, cov nav das las, cov nav xab dees, cov muaj suab muaj npe, kuv yog ib tug me nyuam Hmoob xwb, kuv yog ib tug xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai txoj lus xwb. Kuv tsis muaj suab tsis muaj npe, kuv tsis muaj noj muaj haus tsis txwm txiaj li nej. Tab sis nej ua siab ntev mloog kuv hnub no kuv yuav tuaj qhia koj. Kuv xav caw koj ntseeg Vajtswv. Kuv xav qhia koj ntseeg Vajtswv. Thaum ub peb tuaj qhia nej, thaum ub peb cov xib hwb cov ntseeg lawv hais lus rau nej, hais rau peb, rau koj, rau kuv peb mas lawv hais li no: Koj yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, koj ntseeg Vajtswv, koj tsis ntseeg hnub koj tuag koj tsis tau mus ntuj ceeb tsheej os, txom nyem ho ntseeg Vajtswv tuag thiaj tau mus ntuj ceeb tsheej lauj. Mob koj, mob kuv. Tas tseeb os, kuv nyob kuv chaw kaj ntug, koj tus neeg koj muaj teeb meem dab tsi rau koj na, wb niam tau noj dua nqaij daig dab haus dua cawv daig nru qhov twg los na yog? Koj yuav tuaj mus hais rau kuv tus no hais tias kuv tsis ntseeg Vajtswv mas tsam hnub kuv tuag kuv tsis tau mus ntuj ceeb tsheej. Kuv lwm xwb, koj chim, kuv chim os, tej lus no na, rau qhov luag hais rov thawv rau ntawd xwb ces, tsis a thib npais ces tsis tau tau. Ces nej tu siab txog niaj hnub nim no, tu siab. Yus sab ntsuj plig yeej ntshaw ntshaw txoj kev cawm dim quaj qw zoo li ib khob dej uas yeej tsis paub puv li, yeej nrhiav qhov ntawd li. Tab sis mas vim tej lus no, tej lus tu siab no ua rau koj rau kuv rau peb tsis xav ntseeg. Twb tsis nej thiaj chim xwb. Kuv tej xib hwb los yog kuv coj ib pab nrog kuv peb mus qhia txoj moo zoo ces lam mus hais mob tus ub tus no tias li qhia li no, kuv tseem yog tus xub chim tshaj nej. Kuv tseem qhia lawv. Peb cov ntseeg uas yuav mus qhia Vajtswv txoj moo zoo mas luag lwm cov mas luag cia li mus luag na, tiam sis peb cov mas kuv yog xib hwb mas peb lub tshawj mas thaum twg yuav mus ib qho qhov twg mas kuv yuav tsum cob qhia lawv zoo zoo thiab kuv yuav tsum nrog lawv mus li na. Yog kuv tsis nrog nej mus tsam nej mus hais lus mob neeg hais lus yuam kev luag tu siab, mas kuv yuav tsum qhia nej hais lus li no li no. Kuv ua txuj qhia luag yus twb tsis paub yus thiab. Mas thaum luag los hais yus qhia yus los yuav tsum yuav txhob chim, rau qhov yus qhia lawv yus twb xav kom lawv yuav thiab. No, ces hnub no kuv xav tuaj qhia koj li no. Peb tuaj qhia koj, kuv tuaj qhia koj mas kuv qhia li no. Txoj kev ntseeg Vajtswv na, es txoj kev ntseeg Vajtswv na, nws tej zaum koj yuav tu siab koj yuav ntshai tias kuv yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, kuv yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, kuv yog ib tug tib neeg txawj ntse, yog ib tug neeg coj noj coj ua, ib tug neeg thawj coj, ib tug kuv yog nom yog tswv, kuv yog ib tug nav xab dees nav loob nav das las li no na, es kuv mus ntseeg Vajtswv ces kuv yuav plam thiab no tas li lawm no na. Tej zaum koj yuav xav li ntawd na, tiam sis kuv qhia koj, koj tsis plam dab tsi li. Kev ntseeg Vajtswv nws tsis cuam tshuam koj txoj kev meej mom ib sim neej li na. Kev ntseeg Vajtswv nws tsis plam qhov koj muaj li na. Vajtswv yeej kom peb sawv daws rau siab khwv thiaj muaj noj muaj haus na. Kev ntseeg Vajtswv nws tsis cuam tshuam qhov muaj meej mom na. Vajtswv txoj lus yeej hais tias tus tib neeg yuav ua tau thawj coj yuav tsum yog tus uas cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg los hwm no na. Kev ntseeg Vajtswv nws tsis cuam tshuam koj lub neej txoj kev txawj ntse, nws tsis cuam tshuam txoj kev muaj meej mom, ua muaj suab muaj npe na, nws tsis cuam tshuam ib zaug li na. Yog cuam tshuam ces peb txoj qub kev cai peb coj li niam thiab txiv ib txwm coj los ntawd yeej cuam tshuam lawm no. Nws tsis cuam tshuam, tsuas yog koj ntseeg Vajtswv xwb no na. Mas vim li cas kuv thiaj tias kom koj ntseeg Vajtswv? Nws zoo li no, vim koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe ne, ces kuv thiaj xav kom koj ntseeg Vajtswv. Rau qhov nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv caw koj ntseeg Vajtswv ntag. Yog koj ntseeg Vajtswv es muaj ib ib hnub peb ncaim lub ntiaj teb peb txoj sia tu es mus rau sab ntsuj plig mus rau lub qhov rooj ntawd rau tod lawm na, es yog hais tias tsis muaj Vajtswv li, koj hais no los koj yeej tseem tau zoo. Yog peb sawv daws tuag mus ua av tag lawm xwb tsis muaj Vajtswv, los hauv lub ntiaj teb no koj twb yog ib tug neeg muaj suab muaj npe muaj meej mom, yog tus neeg coj noj coj ua, yog nom yog tswv, yog tus neeg nab thwm, yog ib tug neeg muaj ib tib phoos rau koj. Koj lub suab lub npe yeej tseem yuav nyob mus ib sim neej hauv lub ntiaj teb no rau koj tej tub tej ki, rau lub zej lub zos lub teb lub chaw, lawv tseem hmov tshua koj, lawv tseem nco txog koj hnub yug nco txog koj hnub tuag tib si. Koj yeej tseem yeej os, koj tsis paub li na. Tsuas yog peb sawv daws tuag mus ua av tag lawm xwb tiam sis koj twb tau zoo hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis yog ho muaj Vajtswv kiag li kuv hais ne, los koj yeej tau zoo, rau qhov koj ntseeg Vajtswv lawm ne. Ces koj ntseeg Vajtswv lawm ces koj mus tau zoo lawm lauj, saum Vajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej ne, koj mus ua nom ua tswv, koj mus muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, vaj tse ua, muaj nyiaj txiag ua, muaj nyiaj muaj kub ua vaj ua tsev, koj mus txwm txiaj mus ib sim neej, koj yeej kiag. Qhov kuv caw koj yog qhov ntawd xwb na, koj yeej kiag. Zoo li peb mus ua phaib 21 na, koj tau ob tug A kiag, ob tug A kiag, koj tau ob tug A kiag na, koj yeej tag nrho. Yog ua phaib 21 lawv yuav xub li cas los yeej swb koj li. Tej zaum nyob hauv lub ntiaj teb no kuv txom txom nyem kuv ntseeg Vajtswv xwb, kuv lub neej ces nyuam qhuav yog plaub peb tej ntawd xwb, twb tsis nto cuaj thiab, twb tsis nto 10, 10 ces npug ne, cuaj xwb. Ho koj mas twb tau A los, koj muaj meej mom ne, koj muaj ib tib phoos ne, koj muaj hwj chim, koj muaj suab muaj npe, koj twb yog A ne. Zoo li daim phaib koj tua rau daim A ne. Ces yog kuv ntseeg Vajtswv, ces thaum mus txog saum ntuj ceeb tsheej koj ntseeg Vajtswv, ces Vajtswv pov, muaj Vajtswv tiag tiag ces koj mus tau zoo dua. Kuv mus tau zoo saud ces kuv tau ib tug A xwb, A plaub xwb, tab sis koj yog ib khub A kiag, ob tug A kiag no na. Kuv piv txwv kom peb thiaj to taub. Es cov kwv tij, cov nkauj muam nraug nus, kuv caw koj ntseeg Vajtswv. Yog koj xav tias, o, ok, lub neej ntiaj teb kuv muaj txiag nplua nuj los kuv lwb, kuv tsis ntseeg los kuv lwb, lwm hnub kuv tuag kuv zoo cas ywj. Yog kawg. Tiam sis kuv ntseeg hais tias muaj ib hnub yog koj ntseeg Vajtswv na, es thaum peb sawv daws ncaim lub ntiaj teb no mus yog tsis muaj Vajtswv los koj twb yeej tau zoo hauv ntiaj teb no lawm, koj yeej yeej kiag lawm, koj yeej kuv lawm. Yog hais tias ho muaj Vajtswv tiag tiag, koj ces mus tau zoo dua saum ntuj ceeb tsheej los koj yeej kuv tib si na. Kuv caw koj yog qhov ntawd xwb kwv tij. Kuv caw peb cov ntseeg Vajtswv peb pheej niaj hnub tuaj qhia nej xa txoj moo zoo, peb tias txoj moo zoo, txoj moo zoo ces peb qhia qhov zoo ntawd rau koj xwb na. Koj tsis to taub koj thiaj npau taws, koj tsis to taub koj thiaj ntxub xwb. Tiam sis kuv ntseeg tias koj yog ib tug neeg muaj meej mom, muaj ib tib phu, muaj hwj chim, koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, koj tsis ntxub leej twg, koj tsis txawj ntxub leej twg li os. Tsuas yog cov tib neeg txawj sib ntxub yog cov neeg qis qis xwb, tiam sis cov neeg siab nyob laj nrad siab lawv tsis txawj sib ntxub los xyov kuj tsis paub thiab. Tab sis kuv ntseeg hais tias koj yuav tsis xav li cas rau cov lus hnub no kuv qhia, rau qhov kuv tuaj caw koj ntseeg Vajtswv na. Es muaj ntau zaus peb qhia nej peb hais li no ces nej tu siab, tab sis hnub no kuv a thib npais rau koj hais tias qhov kuv caw koj ntseeg Vajtswv vim kuv pom koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe tab sis koj pheej tsis xav ntseeg Vajtswv, koj ntshai ntseeg Vajtswv. Kuv xav kom koj ntseeg Vajtswv, muaj ib hnub peb ncaim lub ntiaj teb no mus, koj rov qab mus tau zoo dua xwb, koj thiaj tsis txom nyem xwb, koj yeej tag nrho. Qhov no xwb na, qhov peb caw koj yog qhov no xwb, txhob chim, ntseeg Vajtswv. Ces kuv tham ib qho rau peb kawm, peb xav peb thiaj tsis chim. Qhov kuv tham no mas tseeb os, tsis yog dag, muaj tseeb tseeb li os. Cov tib neeg uas lawv muag life insurance na, cov muag life insurance mas lawv cov life insurance lawv tuaj muag mas lawv cov neeg uas cov agent, cov agent muag life insurance no mas lawv ntsib koj, lawv teem tuaj thab koj hauv tsev na, tsis yog koj thab lawv, lawv tuaj thab koj hauv tsev no. Mas lawv tuaj mas lawv hais li no rau yus na, koj puas tau muaj life insurance? Tsis tau lawm. Koj tsis tau koj yuav insurance, koj paub no peb lub company na, yog koj yuav npaum no pua phav na, koj them ib lub hlis li no xwb os, ces thaum koj tuag na ces koj tau 100 phav kiag. Lawv tseem hais mob tshaj, lawv hais kiag tias yog koj yuav nws kuv peb cov insurance no na koj tuag koj tau no, lawv hais kiag li no. Tab sis koj twb tsis chim, kuv twb tsis chim ne, peb twb tsis chim ne, ib leeg muaj 100 phav xim tiag. Tiag tiag ces yus tsis tau li kwv tij. Yus tuag ces tus niag ciaj tau xwb. Kuv tuag ces poj niam tau xwb, poj niam tuag ces kuv tau, poj niam wb tuag ces me nyuam tau xwb. Tsis yog wb tau, tab sis wb tsis chim li no na. Lawv yeej hais meej meej li ntawd, hais tias koj tuag ces tau li no, yog koj yuav no na. Tiag tiag ces yog muab hais ces yog yus Amelikas ces yuav life insurance no ces hais tias yus yuav insurance rau txoj sia no, tab sis tiag tiag tsis yog li. Yuav tuav, yuav nqi taub hau no xwb, muab hais yam lus Hmoob yom, yuav nqi taub hau. Yog kuv tuag ces kuv tau 100 phav ces lawv xa 100 phav tuaj cev kiag poj niam ces poj niam thiaj li tsis txom nyem no xwb. Ces tus uas yog kuv poj niam tseem hluas, tus yuav kuv poj niam na, tus ntawd yog tus tau. Yog poj niam tuag kiag tus uas kam yuav kuv na, kuv tseem hluas na, tus ntawd tus tau xwb. Kuv piv txwv os, tiam sis tsis yog piv txwv li na, tiag li os, tiag li na, pab kam phais tsis vib na. Ces cov no mas lawv tseem tuaj hais mob tshaj tab sis peb twb tsis tu siab na. Ces hnub no kuv xav hais lo lus no rau koj thiab xwb hais tias koj yog ib tug twb muaj meej mom, muaj ib tug neeg muaj suab muaj npe, kuv caw koj ntseeg Vajtswv, yog muaj ib hnub tsis muaj ntuj ceeb tsheej li koj hais los koj yeej tau zoo hauv lub ntiaj teb no lawm, koj yeej tseem yeej quj qees, ho muaj Vajtswv li kuv hais los koj mus tau zoo ntawm Vajtswv lub teb chaws koj yeej tag nrho tib si. Kuv ntshaw koj yog tus ntawd, kuv xav kom kuv tsev neeg Hmoob cov neeg muaj meej mom muaj ib tib phooj muaj hwj chim yog qhov ntawd xwb. Luag lwm haiv neeg luag ua li ntawd tag lawm, luag lwm haiv neeg, luag cov neeg txawj neeg ntse luag ntseeg Vajtswv tag lawm. Teb chaws Amelikas no cov nom cov tswv yuav los ua nom ua tswv no luag tso tes rau ntawm Vajtswv phau ntawv tib si li lawm hais tias lawv yog tus ntseeg Vajtswv, kuv yeej ntseeg tias muaj Vajtswv ntag, lawv ua li ntawd. Tab sis peb tsev neeg Hmoob tsis tau muaj qhov ntawd xwb. Es kuv caw koj ntseeg Vajtswv mog, txhob chim txhob tu siab hais tias ua cas hnub no xwb tshaj lus koj hais ib co lus no kuv tsis nyiam lawm. Tej zaum lo twg koj tsis nyiam ces lo ntawd tej zaum kuv yuav tsis nyiam thiab, tab sis lo twg koj nyiam lo ntawd lo kuv nyiam thiab. Tiam sis kuv tsis tau cem koj, tsis tau ntxub ntxaug leej twg, tsis tau xa ib txoj hmoo phem tuaj rau leej twg na, tuaj rau koj. Kuv qhia txog Yexus, qhia txog Vajtswv rau koj xwb. Kuv caw koj txais yuav Vajtswv, es koj yog ib tug neeg muaj suab muaj npe, lwm hnub peb ncaim hauv lub ntiaj teb no lawm los koj yeej mus tau zoo ntawm Vajtswv teb chaws, koj yeej tag nrho ob sab lub qhov rooj uas lub qhov rooj ntsuj cev ntsuj peb tib neeg no nyob los koj yog tus neeg muaj meej mom muaj suab muaj npe. Thaum peb ho ncaim kiag lub qhov rooj no, qhib plho lub qhov rooj mus rau sab ntsuj plig los ua cas tawm plaws tau ntuj ceeb tsheej ntsa iab tiag tiag, muaj Vajtswv tiag tiag, muaj kev txiav txim tiag tiag, muaj dab teb tiag tiag los koj mus tau zoo ntawm Vajtswv teb chaws, koj yeej ob sab tag nrho. Zoo li txwm kuam uas koj ntxeev tag nrho ob txwg tib si, zoo li daim phaib uas koj tau ob tug ev tag nrho tib si, koj lub neej zoo tshaj. Kuv caw koj, yog kuv caw qhov ntawd xwb kwv tij. Es thov caw koj txais yuav Vajtswv, txhob tu siab txhob chim. Yav tag los peb cov xib hwb leej twg ho qhia tau koj tsis to taub los hnub no kuv yog xib hwb Tshaj Lug, kuv a thib npais rau koj lawm hais tias qhov peb caw koj ntseeg Vajtswv tsam lwm hnub tsis muaj koj, koj tau nrog Vajtswv nyob ces yog qhov no xwb. Ua li thab hais, kuv vam dis koj lawm na, kuv xav zoo. Hmoob hais tias Suav tshuaj Suav rhaub, Hmoob tshuaj Hmoob rhaub. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob, kuv txawj lus Hmoob xwb, kuv tham lus Hmoob rau peb cov Hmoob xwb. Nej cov niam cov txiv, cov muaj suab muaj npe, caw nej ntseeg Vajtswv mog. Ntseeg Vajtswv, lwm hnub peb tuag yog tsis muaj Vajtswv, tsis ua cas. Koj yog tus yeej, kuv haj yam poob peev. Ntiaj teb kuv tsis muaj dab tsi, tuag ua av tag los kuv haj yam tsis muaj dab tsi. Tab sis ntiaj teb koj muaj meej mom, txawm mus ua av lawm tsis muaj Vajtswv los koj yeej tseem muaj meej mom lub ntiaj teb no. Koj lub suab lub npe, luag hais tias muaj ob yam yuav nyob mus ib txhis rau tib neeg na. Ib ces yog koj lub suab lub npe nyob hauv luag mus ib sim neej xwb. Ob ces mus tau mus nrog Vajtswv nyob, mus nyob mus ib sim neej xwb. Ces yog muaj Vajtswv li kuv hais los koj tau nrog Vajtswv nyob, koj muaj suab muaj npe saum Vajtswv teb chaws thiab koj lub suab lub npe tseem nyob lub ntiaj teb no, koj yeej tag nrho no. Es peb cov xib hwb peb caw koj yog qhov ntawd xwb, es txhob chim nawb mog, txhob tu siab, txhob xav dab tsi ntau. Es hnub no kuv tsuas tuaj caw koj li ntawd xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, thov Vajtswv pab kom sawv daws noj qab nyob zoo, thov Vajtswv pab rau koj uas yog leej niam leej txiv los yog ib tug kwv ib tug tij ib tug phooj tus yug tus neej tus tsav, kom nej noj qab nyob zoo. Peb tsev neeg Hmoob peb tsis muaj coob, peb muaj ob tug Hmoob xwb. Nyob hauv ntiaj teb no na, muaj ob tug Hmoob xwb, tsis muaj tus peb tsis muaj tus plaub li na, ob tug kiag xwb Hmoob na. Tus thib ib ces yog kwv tij, tus thib ob ces neej tsa xwb na. Hmoob kwv Hmoob tij Hmoob neej Hmoob tsav ob tug no kiag xwb na. Kuv yog Hmoob Vaj, ces cov uas tsis yog xeem Vaj ces yog kuv cov neej tsa tag nrho xwb. Tej zaum kuv tsis nyiam Hmoob Xyooj no. Kuv cem Hmoob Xyooj los Hmoob Xyooj yog leej twg? Kuv poj niam Hmoob Xyooj a. Kuv rov qab cem kuv poj niam, tsis khwm lawm, yuav neeg paub tab, txhob mus cem luag lwm xeem. Yus cem luag lwm xeem ces yus cem yus poj niam na. Ces twb yog poj niam hlub yus kawg, poj niam tsis hlub mas koj mas koj tsiav. Yog koj poj niam ho tsis yog Hmoob Xyooj los tej yog koj cov nyab yog, los yog koj niam tij yog, los yog koj niam yug koj ho yog ne, khiav tsis dhau Hmoob li. Hmoob muaj ob tug no xwb khiav tsis dhau. Ces kuv caw koj ntseeg Vajtswv mog. Ntseeg Vajtswv, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj na. Yav tag los txawm peb cov xib hwb cov ntseeg Vajtswv tau hais tej lo lus twg hnyav koj, kuv tib si hais tej lo lus twg hnyav koj siab koj, koj thiaj tu siab thiaj tsis kam ntseeg Vajtswv los hnub no kuv caw koj ntseeg Vajtswv, kuv tuaj hais cov lus no qhia kom koj to taub ntseeg Vajtswv mog. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Yog lo twg hnub no kuv qhia koj tsis nyiam los pov tseg, txhob khaws na, txhob khaws yuav tsam koj tu siab rau kuv. Ces koj tu siab rau kuv ces koj txawm cia li saib kuv zoo li phem phem lawm na. Txhob khaws, pov tseg. Xav hais tias lo lus tsis yog ntawd yog yawg tsis paub yawg thiaj hais xwb, yog yawg paub yawg tsis hais, xav li xwb. Neeg muaj hwj chim, neeg muaj meej mom, neeg muaj ib tib phu, xav li ntawd xwb. Ho yog lo twg yog los yuav lo ntawd na. Tiam sis lo kuv ntshaw tshaj ces kuv caw koj ntseeg Vajtswv xwb, es kom lwm hnub peb ncaim lub ntiaj teb no los peb tau nrog Vajtswv nyob es koj tau zoo dua xwb na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Lwm zaus yog muaj caij nyoog na, kuv pheej tsis tshua muaj hauj lwm, kuv hauj lwm ntau ntau ces pheej tsis tshua khoom thiab. Tiam sis kuv xav tias yog lub sij hawm twg kuv khoom no ces kuv xav los tham me ntsis txog, kuv xav los qhia txog rau peb cov uas nus muag na, tej nus muag uas koom niam koom txiv yug na, tab sis tsis txawj sib hlub na. Nej txhob mus twg na, nej tiv tam kuv thiab. Kuv tsis nyob tom YouTube os, kuv tso rau hauv Facebook no es nej muab nej nyiam no nej mam pab share tawm xwb. Kuv yuav qhia ib qho rau peb cov nus muag uas koom niam koom txiv es tsis txawj sib hlub na. Kuv yuav qhia txog qhov ntawd kom peb sib hlub na. Ces dhau qhov ntawd ces yog muaj sij hawm dua los ho qhia txog ntxiv mus. Muaj sij hawm dua los kuv xav qhia ib qho txog rau peb cov uas txiv thiab cov niam na. Es yus mus yuav tau yus tus poj niam los na, es yus pheej tseev kom yus tus poj niam hlub yus na. Tsis yog li ntawd. Thiab yus yuav, yus mus yus twb paub tias yus poj niam yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag na. Koj yuav tau koj twb hlub tsis tau na, koj mus muab yuav los koj tsis hlub, lawv tsis muaj niam tsis muaj txiv, lawv quaj quaj, ces lawv cia koj hlub lawv xwb, lawv muaj koj xwb. Tiam sis kuv pom peb cov txiv na, yus tsis hlub yus tej poj niam, yus tus poj niam tsis muaj neej muaj tsa, tsis muaj niam muaj txiv, tuag tag lawm na, tsis muaj ib tug neej tsa nyob qhov twg na, nws muab koj tus ua txiv ua nws neej nws tsav, nws ua nws tus txiv xwb. Lawv muaj tej co ho tsis muaj me nyuam ces yuav coj mus yuav niam yau lawm thiab lauj. Ces kuv xav qhia qhov no thiab cov niam na, yuav tau tus txiv tsis muaj neej tsis muaj kwv muaj tij ces tsis xav hlub luag thiab, tsis yog li ntawd. Yus yuav lawv tsis lawv hlub yus, yus hlub lawv yus thiaj yuav. Es yus yuav tau lawm yuav tsum tiam nws hlub nws kom txog hnub tuag. Nws twb tsis muaj me nyuam rau koj, nws twb ntshai tsam nws tsis muaj me nyuam koj, koj tsis hlub nws na, tseem yog kiag li ntawd tiag thiab. Yog thaum koj mus tham nws koj hais meej meej rau nws tias kuv yuav koj mas koj muaj me nyuam lawm, tsis muaj kuv tsis yuav, nws tsis kam yuav koj, kuv ntseeg kuv nka ntias, lawv tsis yuav koj. Tiam sis me nyuam no muaj tsis muaj tsis tseem ceeb, tseem ceeb yog yus ob leeg txawj sib hlub xwb na. Tiam sis muaj los haj yam zoo. Es txhob muab tias tsis muaj me nyuam no coj los tib ua lub neej kom puas. Lwm zaus yog muaj sij hawm kuv yuav qhia qhov no me ntsis, tab sis mas hnub no no ces cia tso tseg li no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej cov niam cov txiv cov muaj meej mom sawv daws kom noj qab nyob zoo, kom ntsib kev noj qab nyob zoo nyob nyob peb sib ntsib. Yog nej xav hais tias Vajtswv txoj lus hnub no kuv qhia tuaj caw koj, koj nyiam thiab no los kuv caw koj ntseeg Vajtswv na. Ntseeg Vajtswv es ib hnub twg peb ncaim lub ntiaj teb no peb tau nrog Vajtswv nyob, kuv ntseeg tias thaum peb mus txog ntawm Vajtswv lub teb chaws ntshe koj yuav zoo siab kawg, ntshe koj yuav los ua kuv tsaug thiab. Tej zaum kuv qhia qhia koj, koj ntseeg Vajtswv tej koj tseem tau mus nrog Vajtswv nyob. Kuv qhia qhia nej, nej cem cem kuv, kuv npau npau taws kuv tseem poob lawm tsis tau mus thiab kuv tsis paub thiab. Kev ua neej mas zoo ntawd na. Kuv caw nej ntseeg Vajtswv na mog, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Ntawm no kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, ua tsaug ntau.